mi sé líam mbaill agus tá mé an seo I gConamara. Fechan amach ar Cuan na Gaillimhe, ar cheann mhórnas scéardúil, fáilte roimh inis am a chahabhling, píosa beag Ceol, píosa beag cainte. Uair géad fáilte isteach go Cuan an Cheoil. Agus beidir an eile mé le agus beidir dógus sí mé go hír na spéire beidir gan eile mé. Agus conas mar a bhrá sé ganach scógad or chéile lappa conas mar a bhrá sé ganach fuacht rive sa chiistin maidin conas mar a bhrá sé Conas mar abra mé agus beidir agus beidir agus beidir agus conas mar a bhrá sé gan carpa géad a chorann trúisiúil is conas mar a bhrá sé gan carpa géad a bhag meisciúil conas mar a bhrá sé conas mar
I mahananta nniu tá Colm Ó Snodaigh agus Seanan Brennan or 100,000 fáilte go Cuan an Cheoil. Písa Ceol beidir, Sarah agus tá big písa beag cainte gine níos. Okay, denham. So seo Kíl cheanatha.
Tá muid an seo sa spidéal a Gonamara agus im hánta tá Colm Ó Snodaigh. Colm, fáilte rót. Gur mágad. Inistum futain. Chun sa misneach. Tá misneach áráis. Yeah. Bríochas le dí, yeah. Well, tá mén seo. Yeah. Yeah, timpla le cribhní. Yeah. Yeah. Just... Well, tá cribhní adarinn freisin nach bhfuil bhí mar ar scoil le chéile agus. Yeah. Hánig se bhisteach nar bhí hánig colm de gáir isteach na rang a dó measam. Rang a car a ba. Rang a dó tá me Rang a dó. Yeah. Agus rang a trí, yeah. Agus bhí treis titim nó rodégan, so bhí máchal a gern, so chur full an rodégan sceapna gur bóchal sais tuáilte bhí an. Agus gribh sé chun, bheith geannas ar an rang nó rodégan. A da, an book nua seo, really? Wow. Sinné book nua, sinné, Yeah. Se mar chumuid ina me héana agus colm go scoil bhríide I ranalach agus bé an nós a bhí an an chéad trí bliana bheit mís meascathe leis na cailíní agus an sin trééis an cumaoinech de réir dearmh bhís fis éigen a gin agus dá bhrí sin bhí gá agus gombeach scoilt idir muidir agus na mrá. Habba? Se. Agus tá mé fós gortathe ina héamh sin. A bháin gur chuil méid go scoilarcán. Is cían bhí gailge ar taobh mó sa chlós I scoilarcán. Bhí gachtain le gail. Well, má hebh de bin an tangal armé. Yeah. Táidú le gailge tú? Agus níor higus cén fánach mé gailge gachtainna. Bhrachas is bubble beag a bhí ann ar bhealach, Yeah. Agus, cé bheith clán a bhí ann, deglán. Deglán. Le gailge, beidir raibh cuiclán déag. Agus, a bhí a tógáil a go páiste le gailge. Le gailge, im leach lia. No, it's in skull better. No, in skull sin, yeah. Better will brawl omlan arm. Shall take him no. Teampler again nor vi misha an. Yeah. Like in ish vi Lucas of Frasler skull coon agus Turton an ard wash trust. Ma vi quick van ged des na posti a dogal le gailge bin an oosveid. Ach again now morang aber vi gachshanskrivir troch agus Craig van ged. Yeah. Sin Fraham. Agus ar Ceol sa Somáile, inistum faoi conas mar a bhí Somáile agus sé. Bhí gailge anyway agus sin Ceol. Tígáling trína chéile. Tír na nóg. Tír na nóg. Se. Bhí gachsáis scléip. Bhí gachsáis... Cúigar agaí. Séisir buchail. Agus muid co-cracáilta le... Níos cracáilta ná chéile. Se. Bhí mit anfarrol aber. Bhí mit lán le sprí agus foiinmh. Se. Sport. Oh yeah. Just agus trade agus, le brian seachas trade, is plaiciach. Is smínim sér, bhuine san a hanavas, sin an smíanamh dag, go mna ginta nach raibh sé roúntaach go arnta, But bhí saoil sais bubble eile bhí ann, mar tuisgrimid is sais gailteachtín beag ochtar a gain. Yeah. Bhí earning brathir a chéile. Se. Agus ní sin nar dimi túmach níor bhenach béirle. Bhí béirle gom dearing nar bhí mé timppla a cúig beidir. Níor higus cad éon focail ar Clive, níor hiag mé sword. Níor higus bhí mé brenn ar Clive, agus cén fág an leach daoine sword ar seo. Yeah. Rudí mar sin, Yeah. Well, it's noch gacha an chláán sais bobbal a séhéad freisin. Yeah. Lí. Ó ma héobh siad cheap me gur sasanna a bhí a gurcha agus mar gur thug siad John ar maithir is a gurcaig agus Seán thug siad ar leach lia. Na tuiscinnsaí bheag a bhíon. Yeah, well, bhí an rud céinnig miadach is Oliver Snodaigh a baistegar. Right. So garlach le bhí Oliar. Right. But im lachlí is páric a bhí an. Aha. So it's páric ó Snodaigh seachas Oliver Snodaigh. Yeah. So bhí an beirt bhí sais Bhí sé sin an freisin. Yeah, bhí an beirt an agus ag an nám bhí annach chud daoine a dhéan sin bhí anam gailge agus anam béirle. Yeah, maithir freisin. Bhí rá cúnta spancaige ceann méile agus ceann an gailge. Yeah. Just gnáród a bhí an. Yeah. Bhí an parsa gailge chótáchtach, gachbeoch chótáchtach agus bhí an parsa béirle. Má sa léad an, beidir an parsa béirle an obair, Yeah. Seanan Brennan an seo. Yes. Conté runnaáil nach ja. Deisgur chuúna dúnaáil, Rosnáile. Ceol Rosnáile. An trá is áile ar down.
Seo, séna muid a hiile Ceol. Okay. Elgynna hi a clysio mi, cysio hyrsio, arami ni eca mi, ni fiscawl a gŵr, gynna hi a dyrcha, sy'n elani a sŵn, aram chach na cysio hy, lor yn fael a hiw. Cushion hair, chucks, give a
Michele mó mainly seo Cuan an Cheol radio na Gaeltachta. Nuair a thosaím sé siúil bín amhráin teachta amach cheann. Ar nótaí ceol nó fán nó rud éigean. Is an rud is bunúsaí dhéanam seachas an áil ceapan. Yeah. You know, seachas gráthairt and clown and all that, but it's in rud is sinna cheapas nuair thosaím mé líosteach ar an Ceol is seo an rud is bunúsaí agus nuair a stopim seo. But then came here with taking that in. It's basically the inner stuff she could foil, so. Yeah. It was alright, you know. Basically, I think you could stop off and really quid the physics an tríle sé Ceol nach ire. But dríocht, mar níl séam. Yeah. I mean sé machchan son. Yeah. You know. Yeah. Ach fanan sé. I mean sé ach fanan sé. Yeah. Stein sé stach a mas na Ceala. Stein sé mach stach sa chullan san anam. Yeah. Sé go má. An stuff sin ar fád, yeah. Bahin sé muid, you know. Buichs the day. You know? Yeah. Buichas mór the day, you know? Yeah. Agus tá cangalín sé muid lenar sínsir freisin. Oh, yeah. Yeah. Písa Ceol lad? No, to me heart. Gríchna inis. Ah, yeah. Heil she chun bel chur shell Has a mar a henam real Hanai dur a chaydu Shantiara Shantiara
Tú scríle tamil. Scríle tamil. Dúirt má bhám gur mé chana orainn an tarn fad. Gur mé cumadóireacht. Ó hús. Ó hús. Ó hús. Yeah. Gur mé rudí fánacha chana gom nó a chumagum, you know. Yeah, bhí sé ionad. Yeah, and then a scrílam I Glasgow sa chéad bhliain hí comóra céad bhliain ó rugagam fíorsach. Yeah. Bhí ann agus bhí comórtas agrathe agus spud the gachtain, you know, rud éigen í anamh agus chum mé orainn agus níor mé an an stuff a scríb, bhí mé iirecht é scríb. Agus bhuaig mé dúis cé gnúirt spud rud éigen cosúla. Is an iirecht é seo, but ní lisan cén sais fánata ann. So now ní cuinnam cad a bhí, you know, so bin a blian hen, so sin íse trí déag. Yeah. And then is cuinnam tusu denna iirecht orainn scríb. Bhíoch mé crocha hart le fiochan ar an gitar. Yeah. Plaicíocht de denna iirecht rudí, you know. Yeah. Skibble le t-bach. Támad ina hí an acha an glé, fefhanse an a tríoch agus na búirtarí, you know. Mar de skibble hell, spannam within the hound as vi wow Tá hí spráil sin t-bach vi wint vi sin glúin céine le scarab agus C-sharp an crú sin agus buinte Colm Ó Snodaigh le. Yeah, es na scrí na lyricí. Scrí sé sin an tarrán agus scrí. An tarrán sin mas an Gabriel Rosens agus Eugene Maloney paid in éhing. Yeah. So vi Colm Minson shine an durd, yeah. Or guitar, you know. Yeah. And then the orainn Elico. E, C, D, D. E, C, D, D, D. Diarmid Machmora, Manchalt agus Hillary, D, D, D. Wow. So we in stuff sin heart, orning. Yeah. Arvalach, chaníoch ma ahar ein single so Gaelin. Agus bhí annach stuff in. dhéanamh go Gaelín freisin. Oh, bhí Sonny Knowles, cinna chuir sin a going. Bhí Paul Brady, Johnsons. Cyn let an tarrán son? Down bam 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 bam. Downtown Glasgow dó. Yeah, agus Bonhoff ar an taobh eile. Bhí We Four, sin ahar na Hogans. Yes. Yeah. Colin, tána bhaile chum, bhí tána tíreach an am don té. Yeah. Is a Colin, go té tú slá. Sais gailge, sais glúiseach gailge na carach ar llí. Yeah. Cégur daoine ón faoin túil an chuid is mó bhí an. Agus atglóir is Tomás Tobin a scrín na focail ar an Colin. So déiseach. Oh yeah. Yeah, so bhí an Weisir hí nachtain a caint. Bhí daoine a crocha hart a char. Agus bhí cóúidir gailech a díor, like an buna an buí, mé cinnte go wrestle do history ar sin. Bhíh si dul óstan go hóstan gach mí. And then hánig Ceol idir iad siúd agus club a chunra bhí díochtasa le maréid ban chéile é ó dána. Chúis sé chun cainte le iad agus Kathleen Mádará tarsteach sa club. Right. Ná bíoh si bhfáníocht. Yeah. Agus ní sin chugan club ar bun, you know? Or búnaí a géir stoch. Búnaí a ché, yes. Take him.
You know, so bhí rudair siúil. Gací halún dimíoch me histí amach go dtíon club. Is í anat é le dul amach, you know. But íon talún, chun cólúdar gaelach a bheith có. Se. Agus bhí istoch bhí muintir na gaeltachta an fechaint céir a bhí siúlar ag muintir bleach lí agus vice versa. Is tó, yeah. Agus muintir gach taobh na gaeltacht freisin. Yeah. Is cuinnum tusa casa dóna lóg agus bhí sa unimpressed. Go mór mar gur nós agat agus chomáile sin gur ó an mór fada in óna lóg. Bhí nád. Annach chud versi. Annach chud versi. Rah degí nán? Né ar liad, agus chantó chuile cheannacha. Go donna, bu chan méid. Ní go donna, cholam. No. And then del mé únaháin agus bhí de versa an son chama. Yeah, no, has to go na cín Jackra elam ar fá aigen. An rud bhí a tastóim na bhí an fán táchtach. Man ar hán an fán lom níor mé sástí de elam. Agus bhí album de fuormén dá físa sin ó Mar an nig donnacha. Cuoin an album sin bhí cearnog beag bídach ann agus bhí rud aigen dar gan beidir crí a bhí ann. Dus clóf amach agus bhí do chreta bín glóitige. Like do chreta agus is cinnum shining sa bhaile agus don log ar dús. Right. And then unaháin and then bhí an eile dalmí so Kathleen Maud Curchí na Trábáine beidir agus bhí ceann eile ann. The cín dása have found and then Aisling Yal han sin lom, you know, the cín an éas an. She'd have fought drúta come. Brídóg ní bháile. For goodness sake, you know, Tanti, who was the bar of what sin doing. My God. Agus Urchil Cragáin cín le son. Bhí ling, ní leon out faoi. Well, Severus na céta bliana tá tú fáil isteach chun gan, you know, bí mé den iirecht stuff a thuirta Lucas ag mag wach agus. You know, are you asked that to make gimmert fortnight? Bhín sé canan tamar fad. Ní spéisial leis an stuff gaiilech tá sé. Ach beidir go dúcha sé, you know. Tuchi sé, a ní leon doubt. Tá sé ann. Ach bhí ling, bhí mid timplé ag an gultúr. Bhí an tá daragla. Well, bhí daoine ón dúhí seo. Bhí Tanti MacDonagha. Bhí Inní Chanéile ó Inis Man. Bhí Inní Uileán ó Inis Mór. Páric ó Méaloid. Seamus ó Seosavolaí. Seamus ó Tíornia. You know, is connachtig is mó límach an numra. Die trochar an bhí sé sin. Na níor sé an or bhí mi sé an. Ná mi sé. Seosavol chun cennan. Yes. An spitéal. So, rud connachtach é. Agus am céin a bhí muid na dul síos go cíir. Agus agus hain an cíir sin smólamsa. Cheapas a gur sin is cool. Rála mé, fós. Éistem le, sláin in í chrothir agus tita mén rá. Hála Kíla ar scoil in ar dús? Well, in ar bhéin bhainte gomsa le Kíla ar dús. Okay. Bhí mi sé mana lása ar dús. Bhí bána Aisling ní chrá. No, ribh sin ar beidir níag sin, so bhí bána aging in arm líon. Agus bhí mid anna bhacht. An tain rud a hasagang in Shine agus ní sin turna solos de fiachna mar bhí fiachna ítach. And then bhí mid grand ar baron solo ó Colm. And the rest of the time, bhí mid sena chidal like achnach. Ní gáis sin ráis. Anna bud bhí. Ní lisa géidir. Cúmin go cláirte bhuiine agus chean mid gan Mike since hanna bud an stáit agus dúirt fiach mar conil Colm. Níor chormach go gomsa ar Ceol. Níor sin go má. Harlan nó céanna domsa. Like níor sin go má. Okay. But then nor bhí muidne im líon cuaig bhí sibh bliana sé agus bhí banna going hánig tusasteach ar beanna crothir Morocco ar an bhada mhór agus bhí pí beige nálags agus is cuinnam heimimid wacha tú héime sin agus hánig sélisteach agus dúirt sé fan second fuair sé tape tafel an agus dhéan sé a hafad. Bhí sé chotóca sin leis agus is churmidisteach ar feisiá clí as hánig mit daráid agus dhéan fiachna drúd ar duine ag an drúd chuiristeach ar slóga. And then, you know, being flowers and an eaction, so or whatever, a harlan eaction. Go muid and son. Go shiv, But vi seanna vi an treif se biog garad sin an cuig vi rud eig and mar na PB agus an piano agus and
Cuineann an shrú a bheith elm, agus bhí mise trééis teachta dír beáin ar an fadóg. But then, ó hebh Kíla de, bhí mise sa chláiste, agus tuigh do rasa, sin dreir is óigrim, nach raibh banna ann, agus bhí séisina sein fadóige, agus tuigh do nach raibh banna ann, is dúirt sé cruimise banna ar bun. Right. So chuis sé timppla agus chunig sé cúigur séir, beidir chuir sé léich arrán an chuma, agus chuidir banna le chéile agus sus níidir. Agus níos déanaí bhúlaidir leis na adlams, hí na adlams tríos teachtasteach scoir le gitar agus an dúird. Yeah. Go tuban bhí fuin difriúil ann. Yeah. Agus bhí rud éige na glúiseacht. Tógálach. Yeah, agus is cuineann ceocaigh si go dtíon tuigh ag clachta. Agus bhuining faoin dóibh nó bhuining Ceol as an batiband mar hampla bhí sin an Ceol fioc amach agus delamíidir is bhí siad ar chaid an áir, you know. Wow. Yeah, agus is cuineann ceapa gata sí tuga húntaach. So nuair dagad scoil bhí cuirfáid go dógadí an European Youth Music Festival. Agus luirg mé cead do lo. Agus, chumisteach agus bhuiin mé méid sin tanabas. Wow. She just alling, you know, crackáilte ar bhealach, you know, but bhí mit higasan mó cheann higasan uim a bhíal a chúla mé, you know. Yeah. Higasan uim sin, you know. Sin seis ceol casacach, a bhí siad a baint leis nó... Well, chuma, seis ceol a bhí an áir, you know, agus 3 ceir a gig an stocha doing it, you know. Muine mé trí leis óra an eile mar sin... John Cena. John Cena. Inis Cena faoi John Cena. Well, it's John Cena is umrascála é measam. Right. America. Agus bhíoch má bhacha teachtaháil bhíoch frás éag má bhach. John Cena. John Cena. Right. An tamar fad. Agus ní lenach is chuirsíos ar an gadíocht is mó fianna hála riamh san tír seo 700,000 buidéil fianna a sciobog agus chur an drám seo nánach míide chuirsí ceistir John Cena teacht agus cairúló mar sé superhero éis, you know? Agus tháinig sé agus fuair sin íon árás an then ris sé leis sé féin. Sin é, you see? So chuirg málacht there. Fear scale. Fear scale. Yes. Now be a queen of John Cena, Cossin and Tita John Cena, Tá shady to John Cena, it's torn down the store. Shock getting Neela John Cena, Will Delphina John Cena, Todd John Cena, it's Tommy Nagrupa. John Cena, backing down. John Cena, now Kyle and Cal. John Cena, the beard is bleeding. Shada John Cena, Mina John Cena, Kedillinga John Cena, Mbaill Foscachil, Míle Buchas John Cena, Tatuga Heat of John Cena, Kedillinga John Cena, and now more being as all. John Cena, the pack of down. John Cena, now Kyle and Cal. John Cena, the blind is splinter. Shada Lord, he John Cena. Go to Bob or ring a John Cena. Scott to Las Vegas, John Cena. Tata is boiling nach plena John Cena. Artsachia John Cena. Mar dog to meet John Cena. The tartar ring is girl. John Cena, pack him down. John Cena, now
He John Cena and now noch me the John Cena Gach Brennan is streeter John Cena Skip to unlost alone John Cena back up and down John Cena now Kyle and Ceol John Cena the blint is blinter John Cena back up and down John Cena not Kyle and Ceol John Cena the blint is blinter Seanan Brennan an guitar agus Colm Ó Snodaigh an guitar agus an go agus mé héin límó main lí an seo a gún an Cheoil radio na Gaeltachta agus créile go háasach go cainteach agus go ceolach. Tá ibre dentach í chumá le cuasaí scannaíochta nach cha? Tá cartoon saloon. Yeah. Oh, listen. When tú taine bheith sin? Sure is na scanning it's all down it. Yeah. Running to her. She duchret alling. Agus is like it's privileged Ceol behind. She na captain she, you know, like don't be Michi cap like it's privileged alling issue. Yeah. Even Burgo Luder. Agus brala me. Agus is privileged ella upper le winter cartoon saloon. Yeah. Maar an oberie energy tussen intach. Agus is privileged ella upper le Bruno Coulet is you know, Cé Bruno Coulet mar sin? It's Commodore Ceol A. Classic, yeah. Yeah. Scannaín go príomh go yeah. So céir de hála Céad scannaín. Cuirú in aine siad agus. Yeah, an bailach a hála sin bhí feann cartoon saloon gnéanach muidna Ceol chuma de scannaín dar bhanam Rebel. Okay. Agus níor hála Rebel nach lena siad ráid. So chiúntaigh Rebel isteach The Secret of Ceols. Agus chun finishing finance later you know you to argue here different my to dinner here different ostu so if you're a Commodore Marshina ostu so near Vulemer lesh gdi lager valies egin airforte right agus so if you miss smeen of our connoissance dricht the chohu so kumet gdi studio dervish is schligach it says glaun glass you know teample hele Tomb, Maeve, sure. You know, Ben Gulban, you know, stuff sin fád, timpler leigach, de sé duchret alling. So, agus, níor mór an Oliveh chan dainte gwinge, aber, you know, being with fragreen wouldn't an Ceol an chuid, you know, agus, chur sé, an bailach a debrig sin bhí Seanan Brennan an scannaín, agus derch sé éis le seo, agus, den rud éigen, rud a bhí fadóg agus fiddle agus cnágúir le sí a tastalbh mar sais top line, you know? Yeah. Rudí gaelacha. Yeah. So, cheannach mis rud éigen, no rasa. Yeah. No ón agus branich bheith Seanan Brennan an scoil an sé. Magnifique. Is níomh tú trééis sé rud éiscint. Yeah. You know, so it's nice telepathy umlán a bhí ann, like it was just... Yeah. Bhí sin an ré. Bhí sin an ré leis, bhí sé siúd an ré libse. Agus bhí sé anna, you know, munar hahan rud leis a dhéimeadír canna an cuiine sin, dhéimeadír canna, bhí sé an íocht na Corsican core. Yeah. I think we try something else. Yeah. You know, bheith sé maybe something else. Yeah. You know? Yeah. We should all the éisteach fraggart we should on so stop while I'm cut again to an son right while turn a notice in okay gotcha tuss a connection now yeah so we check it as a studio or to den agent
Atá glán in aigine agus I gceannas nach bhfuil. Agus atá cumas agus an ólas an Ceol. Sin hard éon rud eile. Bhí, bheith sé cheannach sé nóta agus do-do-do-do-do-do-do-do. Do-do-do-do-do-do. Thosnach sé scríomh síos agus bhí gachar de gé. Agus bhí PC mór a pápéir a gé scór fád scríte síos. Steach sé dul tríd agus steach sé ná do gaim an nóta sin bhaint. So, rudáling. So, bhí sé bheith cuma le chéile leis in áíre. Yes, chomá le gachar deile. And then an dara ceann dúsáis sé muid mar percussion orchestra. Okay. So, híoch an ochtar ging síos agus derek sé, okay, we'll rake, go. So, bheith uirlis, bheith baran ag duine, bhí drum ag duine, agus bhí sin go háling ar fád. Bhí tríocht a buint le sin. Well, sin ruidir gur bhrá mé faoi chéile freisin gur dromadóí sibh ar fád. Gur bhfuil an gléach sin onibh. Nuair chula mé caiint an chéadúr ar webhse. Níor chula mé lehéad ribh se. Sure, níor chula éine. No. Agus bhí saoirse buint leis, bhí an tuiscint sin gur gur tuiscint na Hafrica a teacht tríomh agus an dromadóireacht ach an ghaeilge agus sibhse. No, bhí blacklíar mira le djembes. Cuan le siúil síos tráid graftan ag dóchlog ar maidin agus bheith déanú Bhí annach chuid bácáil ar bun chuma. Gan dá. Bhí sin an tréimhse. Bhí tréimhse a beidir demlíonn raibh dromadóireacht ar bun fiúns na cluban na ihe. Scuiln bhíoh job ag aróna na sides. Leis na congas a cheint leis an Ceol. Agus délam sé annach chuid an... Bhí sé hain ag obair a sides beidir 2 bliain a ribh sin nó 3. Right, denna rud céine. Well, it's in a Shines keyboard. Right. So níliscum bhfuil le héad an tá mé cínta go bhfuil inis, but níliscum. Yaba majara bimani Yaba mala dano doshiniri Yaba majara bimani Yaba majara bimani deni Yaba mala dano doshiri Yaba majra bimani Yaba majra bimani deni Yaba mala dano doshiri Yaba majra bimani Dene wo dene wo dene wo dene wo Yaba majra bimani Yaba mala dano doshiri Yaba majra bimani Yaba majra bimani deni Yaba ma alada no doshiri Yaba majra bimani
Yabama alada no dosheri no dosheri Yabama jirabe mani Yabama jirabe mani Jarabi mani. Tá mé ggólóidir Seanan Brennan agus Colm Ó Snodaigh. Muidin seo a gunamara sa spidéil I Cuan an Cheoil, Studio Cuan. Níl cuil, níl ban ó bharnach, dúgus dúin a las. Níl gealt an glán an gealtan ar chuí dúin sí siad, lena eis ní carabach film. Carabach na film. Níl oed, níl swan, níl sceachnalach, pwy hir na has. Nar ceart doing machnú, a sib a gan is boil. Carabach na pin. Carabach na pin. Yalach dan ríméad, níl áit fan crinne an der seni Seanan Carabach na pin. Ní Carabach na pin. Carabach na pin.
Nor ceartan macna ar a síle gans mbaill lag ní
sin rud aithníam faoi Winter Snodaigh ná go gurinn sibh an crí agus an meáin agus an go bás. Péad an dhéanaan sibh go bás. Sinna dúirt mréad ní chóchan. Ina? Yeah, dúirt sí ní, well, fúms anyway, but it's an rud céine. Níarlíonn tú as riamh, fiúnar a bhí, you know. Tus a bhí a tuairt ara de cuasaí ibhreacha agus... Oh my God, if a céine céta blianta, yeah, dhéana son. Agus just sin mar hála sé gur... Well, bhí sé saléir dumsa nach ra bhéin eile á dhéanamh. Yeah. Ar chuna dhéanamh. Yeah. Agus níor bhín físe chu. Hiag mise agus bhí mé an fálam agus mé glúiseacht a raig, you know. Yeah. Mar níor tuairm agam. Yeah. Ag daile le Cuan breis lucha. Yeah. Ag daile le promoters lehéid sin ina gomach ige sin. Agus tá polítíocht agus tá isce faoi halamh nach bhfuil. Ó, an tamar fáil. Chuil hais. Yeah. Agus níor a record deal a going, níor deal fáil se háirecht a going, níor a bhéin a going. So, agus you see níor bhéin chalín agam. Bhí sa rank, so bhí mission an ober annach chuid, so ní stéine nor nach raibh Sarah bhúil mé le Elizabeth fích scínim reich mit síos ag clachta war dói go dtí a sé nó a dhégan. Right. Agus nuair dilach mé an gahar reinsteach san ofig agus debrí go dtí a sé, go dtí a maníthe. Right. Agus chunig mé fí an éigen díimsa den aglah agus tá cum a spíontar. Yeah. Bhí a dhéanam, háin si go mórlam. Agus háin sí leat. Well, háin si lom go raibh me cothú agus crothú. Sibh héin. Hastig gom duine ag an eile, go nglachach duine ag an eile shelliver. Bhí mission knackard, you know? Yeah. You know, hastig gom just díruar an Ceol. But ar leid bhí mé díruar an Ceol, agus níor mé bin in príomhrud. But bhí sé omarcach treis tamil. Yeah. You know, bíon sé omarcach. Bíon fuirin de trúr na cahar a tastal. Agus bíon annachchuid airgid tastal chun. Yeah. Sinna, tas agad orint, and then mín le go dún pressure is nach a machine. Yeah. Gus mas machine bhfuil tú ag freistal ar an machine, nó bhfuil tú freistal ar an Ceol. Agus tá sin an a Tá jacker. sé an iachar, yeah. Mar is gáda ag am aigen, just rá, okay, no more machine. Yeah. Agus cai tú tusú rís, agus tá sin an a jacker, nuair tá daine ag tuile, you know, it's a pá súrach a bhí an ardíri, you know. Yeah. But, Agus band rés an tú mór. yeah. Shacht, you know, shachter ding dul timpelik, you know, tuairt airdan down. Yeah. So tas agad féin, agus is rud áling é. Yeah, you know, yeah. it's na fédí trochadí, fiún is, í tuchtúil tastal. Sena, ní me caint leat a churbe, ach cadas a dánig do chuid Ceol sa, tá Ceol i do chláán freisin? No, just near bhí mé ar scoil, just thosaí mé ar an mandolin, agus then the guitar, and bhí Johnny Gallagher, mo list agad Johnny, sa Boxty band, agus Jason Kelly, agus the Gallaghers, yeah. Fhí muid le chéile ar scoil. Okay. Agus then sa saoirí then amach sa Bundoran, just ag immert sa Austin agus Caravan Parks. Le daoine or le bands. Yeah. Yeah. Tá tú chóchamasach, is cínam nuair tháinig Seanan isteach le Kíla agus just, yeah, really, caiideanam. Really, yeah. Oh, yeah. Drí. Couple of tune. Yes, okay, then I'm Joe.
So, cuasaí filíochta bhí tá cúpla dáin chutha agat go Ceol, Yeah. Yeah. well, mar hampla Fui siúgótsa Seall go garid Mas machina lamara Ag siúgus chladaí Maiden is tranóna Lún go sarin Hír ag a baile Mar is faoi siabhagótsa Seall go garid Mas machina lamara Ignis dúrg over dagna hír ag a baile mar is faoi siabhagótsa Martin O'Dirain Yeah. faoi siabhagótsa. Tá mé a ggóilúidir Colm Ó Snodaigh agus Seanan Brennan agus tá méid an seo a Cuan an Cheoil i Studio Cuan. Ceann amháin eile? And no one's
local way, lover stray, news is called to Seanan Carve to Seanan Chuirde sin bhfuil atá éis a gcuin de chun an Ceol an teachtain seo. Tá mé thar a bheith buíoch bheith an seo a tuairt mo chuid agus a géisteach le scéalta agus Ceol álainn Colm Ó Snodaigh agus Seanan Brennan.